บาดกระดูกชีรีบสัวบาดตะการอมภูมิภูมิหมายบ้องๆบาดที่ศรีกระดูกชีรีสลายทั้งอ๊อคนีบาดบาดថ្ងៃนี้คืออ่ะខ្ញុំបាទបានស្ថិតនៅក្នុងភូមិចំការអូបាទនៅស្រុកបាកានខេត្តពោធិ៍សាត់បាទដល់បានចេញពីគ្រួសារមួយក៏បានឃើញនឹងគ្រួសារមួយទៀតអមភូមិបាទគាត់មានជីវភាពបាទសកសោយហើយក៏ដូចនៅក្នុងភូមិនេះបាទនេះជាបរិវេណផ្ទះរបស់គាត់អមភូមិបាទ คือถ้าเปียกគាត់គ្មានជញ្ជាំងគ្មានទ្វារគ្មានបន្ទប់ទេគឺថារស់នៅកណ្ដាលព្រៃតែម្ដងបាទកណ្ដាលព្រៃសុទ្ធសាធតែម្ដងបាទហើយឃើញថាគាត់មានជំងឺកាតិចទឹកកាតិចទឹកបាទជំងឺថ្លើមហើយក៏មានកូនស្រីពីរនាក់នៅក្នុងបន្ទប់ផងដែរបាទហើយក៏មិនទាន់ដឹងថាតើគាត់មានប្រវត្តិរឿងរ៉ាវយ៉ាងណាជីវភាពគាត់យ៉ាងណានោះទេបាទ បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់ព្រមទាំងជាទីរាប់អានបាទអរគុណច្រើនក្នុងការជួបគាំទ្របាទហើយក៏បានជួបជាមួយរវត្តខាងមុខហើយនឹងសាកសួរគាត់នៅប្រវត្តិរឿងរ៉ាវផ្សេងៗបាទអំពីប្អូនប្រុសម្នាក់នេះដែលគាត់មានការលំបាកការទាក់ទឹកហើយនឹង ពុនរបស់គាត់បានស្លាប់ទៅហើយបាទមើលទៅកំសត់វេទនាមែនតែនបាទក៏ខ្ញុំតែងតែឃើញរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះគឺរត់សែនរន្ធត់ចិត្តបាទហើយខ្ញុំក៏មិនជានរណាដែរគឺជាអ្នកក្រីក្រដូចគ្នាហើយក៏ខ្ញុំពុំមានចំណេះដឹងឬមួយក៏ស្ទាត់ជំនាញអ្វីទេគ្រាន់តែមានទឹកចិត្តឃើញពួកគាត់យ៉ាងនេះហើយក៏ជាជនជាតិខ្មែរដូចគ្នាហើយខ្ញុំក៏ ជាខ្មែរដូចគ្នាទំនៀមទម្លាប់និងភាសាអ្វីៗយើងរស់នៅដូចគ្នាគឺយើងយល់យ៉ាងច្បាស់អំពីទុក្ខលំបាករបស់គាត់ហើយក៏ចូលរួមក្នុងកិច្ចការនេះជាមួយពុវត្តដើម្បីជួយសម្រួលក្នុងកិច្ចការនិងជួយផ្សព្វផ្សាយនៅខ្សែវីដេអូនេះឲ្យបានធំទូលំទូលាយបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះបាទក៏សូមមេត្តាជួយចែករំលែកផងក្រែងលោកបាន មានបងប្អូនសប្បុរសជនណាដែលគាត់មានទឹកចិត្តហើយនឹងក៏គាត់បានសន្សំនៅថវិកាខ្លះបន្ទាប់ពីជួយបងប្អូននឹងចំណាយខ្លះៗនៅក្នុងជីវិតរស់នៅនឹងគាត់អាចជួយពួកគាត់បានមើលទៅអត់មានជញ្ជាំងអត់មានដំបូលធ្លុះធ្លាយអស់ហើយគូនពីអ្នកទៀតបាទហើយខាងមុខនេះរវត្តនឹងរៀបរាប់ អ្វីៗនឹងសាកសួរនៅខ្សែជីវិតពិតរបស់គាត់ហើយក៏បានចុះទៅផ្ទាល់ដែរបាទទៅទីនោះហើយបងប្អូនរងចាំទស្សនាអំពីបទសម្ភាសន៍របស់រវត្តហើយទៅ3នាក់គឺពុវត្តពុតៈហើយនឹងសម្បត្តិជនផងដែរបាទហើយខ្ញុំក៏ឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះក៏នឹកអាណិតទៅដល់គាត់ក្នុងការជួយគឺយើងមិនអស់លុយមិនអស់កាក់អីទេបាទហើយយើង ជួយទៅតាមលទ្ធភាពអ្វីដែលយើងអាចជួយទៅបាននេះជាការប្រសើរបំផុតដោយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះបាទក៏សូមមេត្តាម្ដងទៀតជួយចែកជួយរំលែកផងហើយ channel របស់ខ្ញុំគឺផ្សព្វផ្សាយពុំបានទៅឆ្ងាយទេបងប្អូនឃើញហើយថា channel របស់ខ្ញុំគឺមានអ្នកទស្សនានិង view តិចបំផុតហើយបងប្អូនឃើញនេះទុកជា ការចូលរួមធ្វើបុណ្យកុសលចែករំលែកនិងសេចក្តីសុខនិងជួយរំលែកនៅសេចក្តីទុក្ខរបស់គាត់ដែលកំពុងប្រព្រឹត្តទៅនៅនីបច្ចុប្បន្ននេះបងប្អូនក៏ឃើញហើយនៅសកម្មភាពផ្សេងៗរបស់គាត់ហើយនឹងការរស់នៅរបស់គាត់ព្រមទាំងកូនរបស់គាត់ទៀតផងដែរបាទមានសេចក្តីពិបាកណាស់មើលទៅហើយយើងនៅទីនេះទោះបីក្រយ៉ាងណាក៏យើង មាននៅទីចម្រោកនិងមាននៅអាហារបរិភោគសម្លៀកបំពាក់ថ្នាំកែរោគប៉ុន្តែគាត់អត់មានទេបាទបងប្អូនមើលទៅឃើញថាសភាពនេះគឺត្រូវការជួយនិងត្រូវការសម្រួលនៅក្នុងជំងឺរបស់គាត់ដែលកើតទាក់ទឹកនេះបាទហើយព្រមទាំងកូនស្រីតូចតូចនោះទៀតផងបាទគ្មាននៅអនាគតទេនៅក្នុងអនាគតបើសិនជាយើងពុំយកចិត្តទុកដាក់យើងទាំងអស់គ្នាមិន ជួយទៅដល់គាត់បាទជួយទៅតាមលទ្ធភាពដែលយើងអាចជួយបានហើយអាស្រ័យដូចនេះក៏សូមស្ដាប់ការយកបទសម្ភាសន៍រវត្តផ្ទាល់ជាមួយនឹងពួកយើងខ្ញុំដូចតទៅបាទបាទជម្រាបសួរបងអូនបាទហើយបងអូនមានឈ្មោះអីដែរបងអូនខ្ញុំឈ្មោះហៀមផនបាទហៀមផនហៀមផនបាទមានអាយុប៉ុន្មានដែរបងអូន
3 man. Nam pol cứ tự chất sai ai. Chất sai ai. Bạn. Rồi con miền con chơi mà nè sắp ngày. Pí. Miền pí nè nâng. Bạn. Rồi cho bà phun tên nè bà phun. Bà slap bà đấy. Bà slap. Bạn. Slap từ xa ở vầy đấy bà con. Rô bà quán. Bà cả rô slap mà anh xa nam ấy bà con. Chất đọc nam ấy. Chất đọc nam hơi. Bà dù đề. Hay mấy bạn trẻ sợ bái ăn miền chiêng ăn miền ấy chăng bà con? Kìa, miền ca quá khát đó bà con. Trẻ nâng bà con luôn ở mạng xe nam ấy? Dạ, bê gây chất bí xe nam hết. Chất bí xe nam ăn miền chiêng ăn miền chiêng tăng bị đau mà? Dạ. Tăng bị bà con luôn ở mối mà? Bà con sắp mà nâu chăng? Ồ, bị muốn nơi nào đây bà con? Bà con nơi trong đâu. Nơi trong đâu? À lấy mọt ô nó bà con. Nơi mọt ô? Dạ. Ồ, hay mấy bạn đô mà đây nè? Mà đai còn lụng đây đâu, còn mà chạy đây nè, ôi. Ồ. Chẳng đây mà bà được bên bà năng thế? Mà cái lãnh bà năng còn ôi, còn ôi nâu đi. Bà. Chạy còn ôi đạch đi. Hay mà đai còn luôn nâng phùm xuống đi đây, xong ngày. Mà đai còn lụng phùm xuống đi, giờ lâu nó thử đi. Nhưng mà chạy em đạch phùm xuống. Chẳng chạy là nó? Nhi, nó lụng chạy. Tất cả cái này cái to vô phong trời này ơi bà hay cái phone miền chung ngữ đây bà nhưng mà đại ban tôi mình đất không bà đại ban tôi mình đất đi bà hay cái chung ngữ đi mơ tới màn nam mày bà mình đăng thời bây giờ tụi màn nam có đăng đấy bà mình được bốn mình được bốn mày chơi mình được bốn chơi là mình ở đây bằng thầm đa chẳng đâu mùi côn chẳng đâu ăn hộp cũng cả lệch chẳng đâu chạp tre chạp ấy kích chui dòng hộp thấy đọc về miền lối đó có tinh hộp là đâu chạp bàn trái nó có lụt đồ qua hộp là đâu và đây khi ta phố là đang tham miên thì người tây sắp ngày đang khi phua phòng chẳng đâu thì bong chẳng vấn đề sự kiếp nhóm người đôi chị ạ ở sâu ấy để vấn đề việc bong này chẳng là tập Phật tức chết chẳng Phật tức chết chẳng và Phật tức chết bài chết chẳng rồi bong vì muốn hôm nay cho chất bị xa xa thế cao thì nói tôi ớt đấy hồ bị dạ phê phải chìa dụng phê chiêng bong hộp xẻ bạn tôi hộp xẻ thì dụ tên chẳng từ tăng bị tôi mau ăn hộp ra nó đây vậy bị căng tăng bị hộp máu tăng bị hộp máu về tập năng là hộp phù thông chân bóng và áp toàn bàn từ pet xuống pet xuống ấy thì ăn phong bóng ngay cho mua giấy pin nè từ giờ côn hay mua giấy khá nó mua ấy đây thành nhà dụ má đấy mua ấy đập buồn này hay mua mấy bàn châu riêng đấy mua ấy tôi ban châu riêng đấy dây mà chấn à đây tôi coi con dây bằng tôi coi con này dây đây cho không mua sấy kháng đâu cho mua ấy đây đây dụ mà này không mua bình đọc hay ban châu riêng đây nữa ban châu riêng tê hay trong châu hiền nát không mua trong châu hiền nào chong à thì nè bọn con chong châu yến lấy về dương ăn miên thảo ca đó ăn miên thảo ca ăn miên lôi cạ ấy tính sự liệu bẹ sập hơi từ riêng mai này cái mối và hãy cho bọn miên ông phu minh chui từ riêng tới ớt và hãy giúp lắng mọi thứ ra được nào bọn nâng bọn chắc con cồn nâng từng ngõ ăn miên chén cho phê mấy liêng mà thôi mày liêng mà rùi châu nè ngõ đó bà thịt liền máu cho kia chẳng sao bị coi cọc vào chân tư mua mà cái độc đấy hay hốt cho quả ngay nó ban thạm ca vì na máu và bong miền này ép on miền chừng ư chẳng thật vui cả tuôn có men tuôn có ớt chẳng là bong tuôn cao đó có thể chập tray ban hốt chẳng sao ồ lấy nơi nơi để chập tray là đá gì chập tray phía anh trai cranh nhưng thịt tui nhưng hả bóng ồ, nơi ai thua cả ban nè bóng nó bà tàu ban thịt tui
Ở miền phơi sợi cho cài thế, ở miền đây sợi cho cài. Ở miền đi bông, tật tê. Thì cái lấy này mình đai ai nấu nè. Thầy bởi ngày nay thầy hồ thầy ớt bán bán này hôn chừng. Thầy ớt bán ớt. Bên mình rõ ớt đó bông, bán tích tuổi, nó tập bán thế. Thầy bán thầy mới dưng dưa tật lũ này nè bọn. Bán lũ. Chúng ta bán trái nữa, bán lũ ra rồi bông, chúng ta bán tích ở thơ hồ. Okay. Ngọc nha dung tàu. Ban trời nó gọi con yêu lụa về yêu lụa chạy lạnh tàu. Nick mùi mùi yêu lụa nó đỏ nắng mùi sài. Da lụa nó mùi nó. Nát hay mùi mùi sài như vậy tích mơ hoàng ấy ban hộp cho khổng khoa nick mùi. Người nào tao ăn. Ai ăn miên phù mi như thế? Miên là cho phù mi mới đai hốt bài chắc nôm như này vậy ai không mua nhám khai? Hốt khai khai. Khai đai. Nên cái ôn ai chỉ đi vào bị tụt lòng bạc thì tới đời sau tại dương miên tiêm mà tại ăn miên chỉnh trang, hay dương miên chỉ việc phiền miên sợi tì tôi chẳng ôn ai đi vào bị sốc tụt luôn đâu chẳng thay khai ôn. Cả bị đầm. Tôi bố chồng nâu cổ rút ra. Nhưng bằng việc chết chẳng tao chúng ta. Nhưng thư ca và thư đại màn phí này hả bóng. Cho ra bê rồi tao có bàn bằng chiên chết ý chẳng tao. Còn nâu cho ra bê quát lạp bát tao. Nhưng có rồi nó quá khá là hồn. Nên đã bấy nữa cố nó lắm. Cái cơ ruộng nó phân phải từ lưu là ca chạp trầy dương tì. Miền đập bất năng ấy không? Anh thấy nó dương tự chạp ban hỏi ngay mong được có dạng nào? Chuôn của ban nhưng ta chuôn của ớt đến đâu? Chẳng phù khai nó bong, đại bong xua nó cứ khai nó khai chạy, khai ta rinh ngụt ớt hết nè. Bạp bong. Hay tự chạp nó nào vậy? Nơi lệch nó xung ai đấy. Nó bong à? Bong à? Tam bà lai, tam bây dân nó bong. Ồ, toàn rí như nó, tam đi nè. Nó tức đạch đá cho bong. Bà. Hay phùm, phùm đi phùm ấy, sọc ấy, phùm ấy à? Phùm như cá ô, sọc bạc can, khai phù sát bò. Bà. Bò mê rồi chua rồi đó. Chua bán là chua. Phần lắm, phần. Chua bán bay đứa mà. Bây giờ bán là chua không? Cô là phải chơi riêng rồi. Hát ọc cun chả ná, bóng phô ôn ọc nếp đại bàn. Cho rùm nông ca chui tạo bộ quát hay nâng cho rùm nông ca chạy cầm lệch nâng xài video này đâm nâng to to khỉ nâng ai bàn đăng chìa đâm nâng nâng xài này chì vật bất đại cầm phong tài rùa nợ sọp ngay nế bà thấy xài video thằng ốc cứ quát mình toàn tờ na thế bà quát nợ tì nốt quát nợ rùa nợ lai bóng ôn ai khơi tụ bay một chân nam pi chân nam có xài biệt ô nó còn nơi tại tham mây đại pro quát nơi tại trời ca phụ dương chui cứ dương ai chui quát bản tịch bản tui sẽ đuổi sáng ta tam được tập hiệp bạt hay dương có lọp chlon cạn ở hiệp lục ba hay mình tham mà đó xã rốt âm rệt này hơi thế bạt xài rương nâng rương ra xem xem rồi bỏ bụng mại bóng ôn ôm phù miên dây ta thằng ơ khi bạn có đối chiếc khí nhóm hay có lũng bạc chiếc khí nhóm thật tiết đã xa dường nơi tì ni bạn bài tật nông chùm này có rộp khóa nâng tì xin nạ sài bồm tèng thân nam kai rộp ấy chị đám chẳng xử liệm một bẹ chị đám cứ khóa ba chiếc quát hay miền rọt nông kai cho chết tục đạn nâng bia đầy dường miền chùm ngư phong đáy dường ai apply lùi rọt bàn khla khla phần tán mình mến chì ca sửu còn nơi chá chì ca lũng bạc rộn tại bàn mở ru hay dương xoal bằng tay bằng tôi có ai đọc sài chui từ đó bụng có tam xòm cua cứ tam sửa thia tam miền tam bán ba thầy nhóm cô mình chia nè thu thia cầm pri trọt xong bát đôi tặng khía nâng ba thầy ca lũng bạc nó cứ luôn phong kra phong chư phong ở dạ bê giang du tăng bì bì bọn môi mà đó đọc bằng môi tự tập bán chia sát bài bằng bán chân nam đấy có chậm này bê bay chui cho đọc bụng qua tơ bụi ấy dô chứ bác ẩm bì ca lũng bạc
cả miền chụp ngư cả ắt thợ bị ca cả thưa ca mình ca cứ miền ca lủng ba ai côn khi nhom nó tôi hay bờ sân chỉ nhom mình chư lúc ba cô mình miền ca lủng ba đôi chân này đai không chỉ một phiếu ruộng nơi và đời xa chụp ngư đi hái từ thưa ai chỉ một phiếu ruộng nơi bỏ khi nhom miền ca lủng ba dạ dạ dạng chia ra nó không ca ruộng nơi hay chụp này cô nó cô vì grow up vì thông thoát tạnh đong tạnh đong hay có vì miền ca lục bạ chưa đạt đai pru hẳn đất đó cô nó tôi cô vùng miền ở vây đôi kia đôi ai bà cứ ở râm từng ở đi cứ cặp từ cái nông đuông chết bọc nhóm từ vừa ở nhóm mà nó khơi hay rư bùi có khơi nước sai biệt ô đi miền tất chất chọn chai chọn rồng lê chọn chuối cho đó cái cà này cứ cái cà này một bàn lôi một bàn cả cứ chìm nai pê một tia hay nâng nhập bát có tự tu yoga nơ ca tu miên kriền một đau chìm phụ bằng phổn tự ác niên đoạt một hồi chcông thôi mà đá cái nhóm cô mình miên chìm nè đăng ấy cô ở bàn là o đấy cứ phân pẹ tự lượng bằng phổn nâng ca vi mình chay nâng ca chui này nôm đó là ở vạt xem xem đạp bay dịch đây là o đạp bay của bật tư nông ca mình khóc ở bàn can tè bảo xa lang được nông chỉ vật bọc nhom pro ấy nhom pro miền là away đây trà chìa tì păng chụp pua chụp này đăng cây ca rồi ngay chừng đấy cô bàn tịnh tôi còn đang thầy ru cứ cây ca pro miền là chụp này đăng ấy tê bạn hay khi nhom bát có sôm ở con chia ra mình chập mình đấy có sôm bao phủ được ở nia miền sọc cặp hiệp là o đồ si cả co miền ba này đang chụp tài chụp hẹn mình cố lúc bạc ca bạn nhom bát có sôm cố lúc lia bạn.